Shalom. Huria nahina holongani Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu di hita saluhutna. Ada orang sota buka perminggota Marta yang nahoho mahita di bagas rohat tabi. Amin. Tapuji matuhatta marinde mahita san buku ende nomor tolu ayat sada sahat ayat tolu di ayat tolu jongjong mahita saluhutna. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guari todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Isiro na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala isiro na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak partangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, asima roham dihami,
Aidang tarbain hami mambain manang aha, molosoho dongan nami. Dibaheni sailehon ma di hami roha banua gijang, asa tau hami manimbangi dohot mangulahon lomoni roham. Saya dongani mahami asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik libata di minggu 15 dung Trinitatis ima patik pasapuluhon dohot lapatanna. Patik pasapuluhon dang jadi haliangani roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangani roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lembuna, manang hodana, manang icepe ugasan ni donganmu. Dia dolapatani ondo ikon dihabiari rohata debata jala ikon kolong rohata di ibana asaunang hitaolo marakal mangaroh ugasan nidongan jolma dohot ugasan tina dikoni opuna siurupan donasida mangaramoti nasaungasana ukup ibi dang jadi bola-bolata pardihuta nidongan jala manang naposonape siapa donasida jala sida mandapot ulang Atong rap mangidogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pergugoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Tabigima puji-pujian sian korlansia.
Katopotima dosata tu ado panidebata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup niroha jalana basar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sesa masude dosa nami. Dang adong nahu pasangahon hami dokone asini roham. Hati goran na pinatupa ni anakmu, donahu pasangahon hami tu jolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akana hinophop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegima baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Songonot do hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsai hoau marhite sian aka dosam. Jala nunga dilojai hoau marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manelese aka pangalosim alani hadiroku. Jala dangbe hupa ingot-ingot aka dosam. Hasangapon mari debata na digijang. Amin. Hatan di bata turpuk epistel
di Minggu 15 Dung Trinitatis tersurat di Pesalmen 146 ayat sada sahat ayat 10 tajahama mar soring-soring. Haleluya, ale tondikku, puji ma Jehovah. Unang marhaposan hamu tu aka pangarajai, tu anak ni jolma naso upeop panumpahion di bagasan ibana. Ia sogoton dinai, mulak maibana tutanona, di hari-hari sadai, pesan masude akta sangkap-sangkap nai. Martua mamanang ise, namambahen debatani si Jakob pangurupina, marpakirimon ibana di Jehovah debatana. Sinompa langit dohot tanoon, dohot laut rodi isina sudena. Siingot hasistongan rodi saleleng-lelengna. Si patikos uhum tu aka nanirupa, silehon si panganon tu aka namale, Jehovah makar hari akana tarante. Jehovah patokor matani aka nama pitung. Jehovah pahe aka natumkin. Jehovah bangka holong ini aka patigol. Jehovah mengaramoti halak naburo, ibana margogohon akana sogot, somarama, somarina, dohot akana babalu, jala dipalipe yanggo dalani akka parjahat. Jehovah do raja rodi saleleng-lelengna. Debatami, Alesion, marsun do haleluya. Ido sahatna, martuado akana tumangihon hatani debata, jalana opeopsa. Amin. Tabegima puji-pujian sian kor ama. Murah marene, ene puji-puji, Nama
sauduran masih rupa-rupa Yesus membatai nama sinondang di rohana Unang masih jujuran roda taburan alai masih bolusan asa jupang naringgan unang masih latihan unang masih bosoman madaya memang masarap onde bata ikaw ria Kristen bata na marhaang ginibagasan Tuhan Yesus masih amin-aminan solapat ikaw masih tukol-tukol somos at iropera pau-pau daritu pago-pago larugi nazaring taulai nasegata pauli masih raja marsian juan-juan say masih haholongan mahuji debata si polisi pamola-mola Yesus kudu dihuri
tidakon ma haporsiaw tai songonahin na tidakon nilongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di bata Jehovah ido ama pargogono satu dosan na tinopalangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman na timbon ni si Maria na gabi-gabian siato di porbadia adorang so habubuhan ido tu hatta na tumau na bernit ni pahu man ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau penarsilang na tuat tu banua toru untanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul siamun di bata Jehovah aman anai pargona satu dosani di simai bana pangulok manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di todi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di atahi na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot di hangaluan na sora suda amin. Tabigima puji-pujian sian kor ama paradiso.
tabegi ma tikting di bagas samingguan. Salum, horasma dihita manami inanami dohot rodi saluhut ruasta na marsi dohot parmingguan di Arianon. Di cahok kami ma tikting minggu tanggal 25 September 2022. Sada Romawi Guarni minggu ta sadarion ima minggu palimahon dung trinitatis dohot topik minggu haudaulaton mardongan sabam niroha. Dua Romawi parhobas di hari minggu sadarion boima tabereng di slide proyektor. Tolu Romawi tikting namasa. Parjolo namar bagas tikting parjolo. Di hari Jumat, 7 Oktober 2022 pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Bekasi, di Patupado, Pamasumasuon, Parbagason, tu anak dohot boru ni Huriata, Julianto Saputra Siregar, anak ni Amata Sarigokma Siregar, tubuh ni Inata Linda Boru Sirait, Sian Huta, Jalan Lori Sakti nomor 30 Sada RT 06 RW 0 Sada Kaliabang Tengah wilayah Galilea. Ruas ni HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya Distrik Sapulusia Bekasi. Dohot Orowana Novia Lori Afni Boru Nababan. Boru Niamata Lomo Nababan. Tubuh ni Inata Ria Boru Sitompul. Sian Huta Perum BRP Blok H nomor 10 Panam Pekanbaru Riau. Ruas ni HKBP Raja Wali Resort Raja Wali Distrik 22 Riau. 2 Dakdanak Nasorang. Di hari Senin tanggal 10 September 2022 di Basa-Basaon Tuhata Dosada Dakdanak Boru di Amata Taruli Mungkur Inata Reni Maria Boru Silaban. Sian Huta Jalan Mukhtar Tabrani Kampung Nangka Kelurahan Perwira RT 0 Sada RW 02 Bekasi Utara wilayah Herpon. Hipasdo Dakdanak Suang Songoni Nang Natorasna. Tatangnya konma Dakdanak Iasa Sibur Magodang Jalan Nama Habiaran tu debata. Tolu Ruas Napida. Membuka sadarion Minggu 25 September 2022 keluarga Niamata Richard Tagor Effendi Pandiangan Nahinan Inata Eti Haryanti Boru Simanjuntak Dosada Halak Dakdanak Bawa Sian Huta Rawa Pasung wilayah Efrata pindah tu HKBP Citra Indah Jonggol Resort Citra Indah Jonggol Distrik 20 Walu Deboskap. Tatangnya konma nasida sagabe ruas naburju di Huriana Barui. 4 Ruas Nagok. Membuka Minggu Sadarion 25 September 2022 nunga gabe ruas Nagok di Huriata ima keluarga Amata Leon Bonardo Panggabean. Inata Delima Octavia Boru Sirait. Sian Huta Kampung Rawa Pasung RT 05 RW 04 Kalibaru Medan Satria wilayah Efrata. Di Pangidoma Turuas Nagok Asa Jongjong di Bangkuna. Mulai teh. 5. Pertangyangan wilayah. Di hari Selasa dot hari Rabu tanggal 27 September dot 20 September 2022 Songona Somal Patupaon ni Huriata do pertangyangan wilayah Maringanan di Gerejaon masuk pukul 20 WIB alani sinosohon ma tusude ruas ni Huriata asaria ro mandohoti pertangyangan ni. Hari Selasa wilayah Judea, Sion, Galilea, Jerusalem, dohot Kanaan. Nama kasuhuton pertangyangan ni ima wilayah Judea. Hari Rabu wilayah Bethlehem, Efrata, Jetun, Hermon, dohot Nazaret. Nama kasuhuton patangani ima wilayah Bethlehem. Paunopon
pelantikan panitia Pesta Gotilon dohot Pesta Puncak Tahun Kesehatian. Saderion Minggu 25 September 2022, nang dipatupa pelantikan panitia Pesta Gotilon dohot Pesta Puncak Tahun Kesehatian HKBP Harapan Jaya tahun 2022, dung sidung jamita di Parmingguan Arian pukul 10 WIB. Dohot pelaksana teknis nama Jutujolo Ketua, Wakil Ketua, Sekretaris Bendahara, dohot Ketua, Koordinator Dana. Perwakilan Sian Ganu Wilayah, Jonjong Ma di Hundulan AB. Dung sidung Parmingguan, laos dipatupa do rapot perdana panitia Pesta Gotilon, maringanan di gerejaon masuk pukul 12 WIB, tatangihon ma nagabe undangan resmi. Tiktingon ma nagabe undangan resmi. Tatangnya kon ma Pesta Gotilon ni dot Pesta Puncak Tahun Kesehatian non Mardalan do Denggan. Pitu, maka tidak kon haporsiaon khusus. Di hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022, huriata patupahon maka tidak kon haporsian khusus tu 12 halak. Onom bawa dot onom boru. Di Parmingguan pukul 10 WIB, laos dung sidung acara minggu di patu paulau nabedia tu nama ketidakon haporsiaon dohot natoras. Tatangnya kon ma acara maka tidakon haporsiaon ni asa mardalan dohot denggan. Walu rekrutmen operator sound system. Hombar tu meningkatkan pakubasion sound system alani huriata membuka lowongan tu operator sound system dohot kriteria mengatusi tentang sound system nama ngalian roha dot gogo nalahu mangulahon ulaoni baen sangap ni goar ni tuhata. Tatangnya kon ma asa proses rekrutmen ni asa bui mardalan dot denggan. Sia workshop sertifikasi tanah HKBP. Mardomu tu surat sian HKBP Distrik 10 Sia Bekasi nomor 268 garis miring D.10 Sia strip B garis miring 02.5 garis miring Sia garis miring 2022 KBP Distrik 10 Sia Bekasi dohot Kementerian ATR BPN patupahon workshop sertifikasi tanah KBP IMA hari Rabu 20 September 2022 waktu pukul 8 WIB saat Rodi Nasidung. Maringanan di HKBP Maranatha Tambun huriata paboratono patalak tatangnya konma workshopi boy mardalan do denggan. Opat Romawi, Parhepengon. Parhepengon ni huriata di mingguon boi ma tajahadi tikting. Saldo kas ni huriata per 25 September 2022, saldo huria diakonia 227 juta ribu 267 rupiah. Saldo pusat 54 juta 477 ribu rupiah. Saldo pembangunan 2 juta 400 ribu rupiah. Saldo transistoria 8 juta rupiah. Sarana parkir do dalan 68 juta 600 ribu rupiah. Laos ni sosohon ma tu sudah ruas ni huriata asa tagarar ma pelian bulan tabe pelian parmingguan virtual na dipatupa di bagasta nang janji iman tabe. Tuhata ma nama masu-masu parhepengon ni huriata. 5 Romawi ulang tahun. Torop ni ruas huriata nama ulang tahun di mingguan godang na 27 halak. Para dodo ruas parsaton selamat ulang tahun. Hatani debata mandok di Matius onom ayat 32 ayat 33. Saya jumolo malului hamu harajoni debata do rati goranna dungi tabahonon ma do sudi aka ondeng tuhamuna. Songoni ma tikting namasa di huriata di bagasan nasa mingguon tuhatama nama masu-masu salutna. Amin. Tabegima puji-pujian sian Kor Ina Ester.
Marine mahita laos dison ma tapung upeliata. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Hatani debata jamita di minggu ta sadarion.
takas do tu pudi tahe dari duru kurang. Tes ya. Sada Timoteus onom ayat onom rodi ayat sia anggo di almanak tai ale hujaha ma sahatu ayat 10. Pangomoan godang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam niroha. Aidang adok tabuan tuhas yang anon. Jala daktar buah kita agia aha lahoruar. Alai moluadong dihita si panganon dohot parabiton. Tahasabab pemai. Ia akan naing mamora. Madabudo tu bagasan pangujunan dohot sabil. Dohot lan tuhahi sapon hauton. Akan namangago. Na mangalonok konjol mai tu bagasa jea dohot hamagoan. Ai ura ni nasa haja hatodo roha naholonga dihepeng. Ido disakapi nadeba. Ubahen nalilu sian hapor siaoni. Gabe diaiton godang nabernit tu dirina. Luar biasa turpuhon. Alaya saharut takas jolo tatusi. Ujaha jolo di hati Indonesia. Memang ibadah itu kalau disertai rasa cukup memberi keuntungan besar. Sebab kita tidak membawa sesuatu apa ke dalam dunia. Dan kita pun tidak dapat membawa apa-apa keluar. Asal ada makanan dan pakaian, cukuplah. Tetapi mereka yang ingin kaya terjatuh ke dalam pencobaan, ke dalam jerat, dan ke dalam berbagai-bagai nafsu yang hampa dan yang mencelakakan, yang menenggelamkan manusia ke dalam keruntuhan dan kebinasaan. Karena akar segala kejahatan ialah cinta uang. Sebab oleh memburu uanglah beberapa orang telah menyimpang dari iman dan menyiksa dirinya dengan berbagai-bagai duka. Unak salah mangatusi dah. Rikok doha moraon. Rikok. Tolu hamoraon, hagabeon, hasangapon, rikot. Dang munafik kita, madok, dang rikoti diawi. Ido molo akau pasa nang napinukan yo puta si jolo-jolo tubuh sahatu nuaing pe saya tahirim doi saya tubuh ma anak namora doho akaboru namar roha ahama sampiran na dijului alai sudedo makalo mohon asama moranian alai didok diturpuhon. Tetapi mereka yang ingin kaya terjatuh ke dalam pencobaan. Akan anaing mamora madabu do tu sabil jerat pangujunan. Bah, bohadon. Isi maulu marpogos. Ay nani lele ni hapogos do hita siakutaan. Ahamaharoan na tapangasahod di Bonapasugit. Di paborhat kita lahu mangarato na juluani. Omma warisamu anakku siakangaku anakku si pedua borhak maho ommaon mas nasauluni hodaon. Datu ngadongi. Mulutuk pe di guari najolo peta kemiskinan tanotai memang. Maul ni holana saboi butong mangan macam maul.
Ido na dangadong be na tumabo siya na butong amangan. Asa molo di gobarhon nahum si tumorang dorai. Lagunay molo duku begis suarami dahasian. Tabu atong ulan di bege suara nahi naholongan na macetabo. Tu dia madipatudosi lobian na butong mangan. Ang gunway nga mabiar be butong mangan. Saya dibayan, olo tolu tibangani di Jabuna, di dapur rumah makan, di ruang tamu, di biluk na di kamar, ganuk tokin, olo manibang ngabah, dungi anggota ibu-ibu harapan jaya ngaringgas be, hado guari jogging, saha ijawu ditibang, ngama biar manga betong, anggunway, alay nga say holanido persoalan. Mungkin na jolo soina matabona holan gok eme di lubung. Sonang madah. Ido na dok padohani banyak anak banyak rezeki ay molo adong. Pitu walu ya nakon boy parbagaon mangula tuladang. Selesai menon yakaya nakon. Itu kebutuhan dulu. Cukuplah. Asal ada makanan dan pakaian, cukuplah. Nina, iya. Enamat ngamaoli. Si pata saboy mangalang manuk. Mulo manuk niba do jolo peo hodei. Berdilon. Ipe amangolu do pe ini nadotong. Meluduk peo baru pe mangalang manuk mamanang joloro tulang. Asabu sehatom manuhon. Duk pero tulang. Ipe nang minoto bagian na dia mau jabar tadi si. Bohado hita mangalapati turpuhon. Melodidok asal ada makanan dan pakaian cukuplah. Moloti kesde hita taingok dora adong tolu kebutuhan di dok kebutuhan primer, kebutuhan sekunder, kebutuhan tertier. Kebutuhan primer sandang pangan papan, kebutuhan sekunder manangna dia me taingok dorai. Tetapi kemudian muncul Abraham Maslow dengan teori hierarki kebutuhan. Dung lam maju zamanon lam tibo persaingan mungkin sudah selesai dia. Soal kebutuhan dasar yaitu kebutuhan fisik. Ima sandang pangan papan. Dak pola be pikir hononna mangad dohita bodarion manang dang. Ala swadong dang ibe. Ahado si panganota rendang do gule do babi guling do dang disibe di dia do hita mangan di restoran ado nang do amma di restoran Jepang ngatu sibe asal mau nang siapa yang mau kita makan isi dua langota mulodin datong dang be. Kebutuhan dasar tadi mungkin sudah diantara kita sudah merasa cukup. Sudah ada rumah, mungkin. Sudah ada pakaian. Tetapi sudahkah selesai? Belum. Maslow mengatakan masih ada kebutuhan rasa aman. Keamanan alani berusaha do akan amorai aka pejabat adong bodyguard mulu merdalani mulu bonya mobil laun tahan tebak nian di Jabu adong 3 satpam na 24 jam karejo asa songon nasona pakilalanna ay maul nok mata alenga selesai noni daong ido bain na godang boy taba arta
alai sursar nang di tonga-tonga ni rumah tangga. Karena itu masih ada kebutuhan akan kasih sayang, kebutuhan akan sosial. Ala boy do mamora, ala idang adok parsaoran ni amata tu inatai, natoras tu yanakon. Ikut jolo di WA do, kapan kita bisa ketemu? Doh yanakon, maka tai ada perlu. Royanakoni berapa menit pak? Namu saya dotong Mangalusi. Nggak zaman wae. Karena kebutuhan kasih sayang ini memang perlu. Buat apa kita peroleh semua harta ini? Alai danga dong gersang pakilalaan. Kalau sudah itu dapat, sudahkah selesai? Belum. Maslow mengatakan masih ada, yaitu kebutuhan akan penghargaan. Alanima marusaho do halak bohasa boy dihargai. Ngadapok benaking soal kebutuhan fisik, kebutuhan mendasar, dan ngadok pola be, ngalengkap beon rekening deposito, berbagai macam ATM naon, dak selesai, nak penong dapot, roakas satpam menjaga bodyguard, mergati-gati menjaga, dak selesai kebutuhan non. Rodo pe adong kebutuhan penghargaan supaya orang bisa menghargai saya. Jala sudah berpusat kepada diri sendiri ego. Jalana terakhir di piramide ini Maslow teori kebutuhan nai adalah kebutuhan aktualisasi diri. Aktualisasi diri itulah di puncak piramid. Gabe boy madabu tu gijang ni roha molo sala mamake ise songonau. Karena semua sudah merasa tercukupi. Anggo dimulai bohado asa boy naik pangkat, naik jabatan. Molo nga bitak sada bitang 2 tarima molo di pangkat kemiliteran manak polisi. Molo dung dapot akka bitang-bitang on nggak selesai daong, bisa salah memakai, boy salah mamyakoni, jala boy dang jumpa kebutuhan akan kasih sayang tadi na boy masih atusa dohok lan nasik, akhirnya bisa jatuh. Oleh sebab itu, luar biasa hatan itu hatta Yesus di Matius sono mayat 30. Deho do naking kor ester ronaing namange deho ni lulihamu maharajaw ni debata dohot hati gorana dungi tabahonon nama kakau deng tuhamu alani namanga lului hamoraonon hagabeon hasangapon molo ido gabe tujuan om manaulo mabay lilu hita. Dakinata ala ni hapogoson nanilele ni hapogosoni. Gabi boy do tujuan ikom mamora molo ido tujuan ahape ulahonoton menghalalkan segala cara demi tujuan. Itu yang dikritik oleh Rasul Paulus dalam nats ini. Ido benar molo saya dikritik. Ia nakot na sekolah minggu hita kana toras marhite denai apa yang dicari orang pagi petang siang malam. Toho matutu. Saya die tongosongon ama iba molo dung mangula hari Senin sahatu hari Senin pukulono manogot sahatu pukulono muse manogot asamula. Nietong manong selesai persoalan. Tetapi banyak orang jatuh ke dalam pencobaan, ke dalam jerat, ke dalam berbagai-bagai nafsu yang hampa dan yang mencelakakan, yang menenggelamkan manusia ke dalam keruntuhan dan kebinasaan. Wah, keras itu tuh hatai. Wah, ada tuh. Takajulang jo. Atik behado salah tangyaktai. Saya tapangido. Hamoraor.
dia kau pas ape gabi hira tujuan. Hape di dok jumolo malului hamu harajaun di debata. Dohot hati goran. Dungi dak kita mangalului toluha tabahonon nadoninna. Ay bohado tutu. Ini soal paradigma, sudut pandang. Karena paradigma ini, sudut pandang ini akan mempengaruhi sikap. Sikap ini akan mempengaruhi tindakan kita. Kalau Rasul Paulus mengatakan dalam nats ini, molo gabe tujuan doha morauni akan jatuh ke dalam banyak hal kesukaran. Maka jangan heran ada gersang kehidupan di tengah-tengah keluarga. Dung mamora duk tabar talam semakin gersang dang boy pajupa. Dijabu dohok denggan, marsaur dohok denggan. Apa yang salah? Harta itu, uang itu netral. Sama dengan pisau dapur, pisau. Di tangan siapa dia? Kalau di tangan seorang ibu yang sedang masak, dia akan pakai pisau ini mengiris bawang, cabai, sayur dan lain. Alai na gorgor ate-ate na nasoboy mangorom. Boy do tuha mamago. Harta ini perlu. Tidak munafik, sekali lagi tidak munafik. Ido benna dipaingok donang huria. Gereja juga butuh. Molo tanggal 20 na dong workshop songon taringok tu aset, taringok tu par tahun. Asa jamot. Songoni molo huria patupa pesta gotilon. Nama kilala do hita nunga manggotil. Sudah menerima berkat dari Tuhan. Dina deba pesta gotiloni dipaingok doi marhite pelea bulanan namanggotil ganu bulan. Tetapi kita mau lakukan secara khusus sekaligus juga songot tahun kesehatian pesta puncak di hitamai. Kodilas ni roha huingok do na tahun nasal pun namar pesta gotilo kita saya songon nahurak puas do pakilalan ala holan nahirana mana roha sati dengi selesai ma anggoni kepuas do hita manortor nian. Iko boy do marlas ni roha patarida honota kesehatian ih. Ido naking jala jojo de deta korama pe naking jojo de dehon lama paradiso pe jojo de dehon nang inesteri na huria pe jojo do soal hasadaoni ulinai sonang nai molo pungu. Alani ikut tarida ma gerak kebersamani. Ala termasuk doi naking kebutuhan akan kasih sayang, kebutuhan akan kemesraan. Di huriaon. Ay ngalo jahita di karejo siganu pari tuan nami sianari Senin manogo botari. Di kantor di ladang di hauma di dia do peonak kepartiga-tigan ngarudut gudang. Di jabu pe boy do rudut gudang. Anggoso boy do di gereja solusi mengaluli las niroha ekel mangalak gogo pasu-pasu tu dia biate. Alani kondaing ujiota namar pesta gotilolon di bagasan las niroha madok mauliate alanunga tajalo gudang basa-basa sia Tuhani. Hidup benna lau sadarion patu parapuk perdana. Rapuk perdana tu dia mau karoa memang nggak disakapi huriata. Disudiaka program-program kerja molo salilengos saya dibatasi pihak kategorial memang bahabahenon alai nunga disakapi instalasi ni gereja taupe ngaliling ngamatua instalasi pelen dugi asa dicat bagak agudang kritik doh na di pudion buhado songon na di binering di live streaming kotor hian ni naledang bo dicek bekon dibongkar habis doi songoni di bagian belakang di pudi ternyata ngamangido pembongkaran alai huida serius don nabur jodohamu
dangadong ganggu roha. Aka ruas ni huriata moloduk didok songonon marsiadu don. Kebersamaan patarida honota. Pos do roha. Anggo soal danai yakid doau nomor beriku deh. Alai molodung boy saurdot. Sapakilalaan sude ayah habe. Dus ni roha do. Iya si bain saut. Muludung dus rohata alani dilehot tu hatta do sude narikot disarihot do hape hita tahasabab pemah sabam rasa syukur madok mauliate dak tarasam si lehon ni Tuhan inok tajalo amin mauliate ma Tuhan para si roha na sumurung doho na sumariho na kanarikot di ngolu nami asa sajumolo hulului hami harajaumu dohot hati goramu dungi tabahonom maka odeng hamoraon hagabion hasang hapon molo duk songoni gabe pasu-pasu maaka artanami tu akka nahumaliang gabe lasni roha mainang di keluarga di nahumaliang pe songoni nang di huriam. Ajari hami makka nguluhon hatami. Pasu-pasu sakap ni huriam nanaing patupa pesta gotilon di bulan 11 nanaing ro. Asa di bagasan sadani roha hami songon tahun kesehatian. Naung nitotopon ni huriam HKBP jupai di ngolu nami toktong. Di ngolu kenup keluarga nang dia kaparsauran kategori alpe. Kadungan nami na di bagasan parsahito na Tuhan na peak nuaeng di rumah sakit. Amang situa MC Topul inang si Topul boru pardede dohot torop do pihak karuas ni huriam nasoboi dapot huguari hami sada-sada na di bagasan parsahiton rohami Tuhan mangido mangelek salehon hahi pason pasu-pasu akau bak naung pinangan na pasu-pasu matuhan aka dokter paramedis gabe parhitiamui mangalehon hahi pason songoni doho amang situa ben di pasar ibu di pemulihan Tuhan pargugoi matoktong akan marulang tahun ruas ni huriam mau liate Tuhan doho dohami marlas ni roha diaka umur na pinasahatmu dohot hahi pason sailam tabay magugo hahi pason suak songoni dak danak na sorang nauk pinalumehamu di keluarga ni manami mungkur boru silaban Roi sudia kaya nakon nami tahe hutangnya kok kami tu ado pamu. Toktong do pangidon nami Tuhan dia kaya nakon naung gajang umurna naung tuk marhasohotan na sodapok sirokat na dope tuhodo hami mangido maporu sai pasaut patulus malai Tuhan. Asa tunggabe gok las ni roha toktong di nama muji pasangap pojalo matangiang soban nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Nuaeng saha mahita tu pelantikan panitia pesta Gotilon dohot panitia pesta puncak tahun kesehatian. Marede mahita nomor 120 sada. Yesus Raja di dunia, Hosea bagia, Nuaeng tabigi majolo surat keputusan SK taringo tu panitia pesta Gotilon doho pesta puncak tahun kesehatian rajinahoni nang Bibelfro. Huria Kristen Batak Protestan HKBP surat keputusan nomor 07 garing SK garing 9 garing 2022 tentang Panitia Pesta Gotilon dan Pesta Puncak Tahun Kesehatian Gereja HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya. Pendeta selaku pemimpin Gereja HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya yang berkedudukan di Bekasi Utara menimbang 1. Bahwa sebagai umat Tuhan yang telah menerima berkat Tuhan baik di dalam pekerjaan usaha maupun hasil panen dari usaha perkebunan maupun pertanian, perlu untuk menyampaikan ucapan syukur kepada Tuhan. 2. Bahwa ucapan syukur dan kasih karunia yang telah diterima jemaat untuk diserahkan kembali kepada Tuhan melalui gerejanya di dalam bentuk silua. 3. Untuk itu perlu ditetapkan pembentukan panitia Pesta Gotilon dan Pesta Puncak Tahun Kesehatian HKBP Harapan Jaya tahun 2022 dengan surat keputusan sebagai dasar pelaksanaan kerja. Memperhatikan 1. Program kerja tahun HKBP Harapan Jaya Bekasi. 2. Struktur organisasi gereja HKBP Harapan Jaya Bekasi. 3. Hasil rapat Paralado tanggal 15 September 2022 tentang pelaksanaan Pesta Gotilon dan Pesta Puncak Tahun Kesehatian HKBP Harapan Jaya tahun 2022. Memutuskan dan menetapkan. Pertama, Panitia Pesta Gotilon dan Pesta Puncak Tahun Kesehatian HKBP Harapan Jaya dengan susunan dan keanggotaan panitia sebagaimana tercantum dalam lampiran 1 keputusan ini. Kedua, susunan kepanitiaan yang telah ditetapkan sebagaimana tercantum dalam lampiran 1 keputusan ini. 3. Jangka waktu tugas kepanitiaan sampai pesta puncak selesai dilaksanakan. Keempat, keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dan apabila terdapat kekeliruan dalam penetapan keputusan ini maka akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Dengan ketentuan 1. Panitia senantiasa dalam setiap proses pelaksanaan kegiatan agar senantiasa berkoordinasi dengan pimpinan gereja dan dewan-dewan ketua-ketua dewan gereja. 2. Melaporkan hasil panitia kepada pimpinan gereja dan dewan ketua-ketua dewan gereja
paling lambat 2 minggu setelah pesta selesai. Ditetapkan di Bekasi pada tanggal 25 September 2022, pimpinan Jemaat Gereja HKBP Harapan Jaya, Pendeta Dr. Danner Wilfried Sregar, STH, MA. Tembusan 1 arsip. Susunan panitia Pesta Gotilon tahun 2022 Gereja HKBP Harapan Jaya Bekasi, penasehat dan penanggung jawab nanti setelah saya bacakan, yang ketua, sekretaris, wakil ketua supaya maju ke depan untuk dilantik. Penasehat dan penanggung jawab. 1. Pendeta Dr. Wilfried Sregar. 2. Pendeta Ganda Silaban STH MM. 3. Bibelfrau Wamilda Solafide Borutinambunan. 4. Seluruh ketua-ketua Dewan. Ketua Sintua Martin Sitompul. Wakil Ketua Sintua Bonifacius Napitupulu, supaya maju ke depan. Sekretaris Situa Henry Tupak Parasian Simanjuntak. Bendahara Situa Donna Tiurma Rosemary Boru Tarihoran. Koordinator Dana Sintua Terang Nandu Sinaga. Dan seksi-seksi nanti dari wilayah berdiri di tempat duduk masing-masing. 1. Seksi Dana dari wilayah Jerusalem, PJ Raja Guguk, El Manalu. Berdiri di tempat masing-masing. 2. Seksi Dana dari wilayah Kanaan, Nyonya Aritonang Boru Damanik dan Nyonya Sianturi Boru Sinambela. 3. Seksi Dana dari wilayah Bethlehem, B. Limbong dan B. Samosir. 4. Seksi Dana dari wilayah Galilea, A. Manurung, Nyonya Sinaga Boru Silitonga. 5. Seksi Dana dari wilayah Judea, B. Siregar dan B. R. Sijabat. 6. Seksi Dana dari wilayah Sion, A. Simbolon dengan JAF Silitonga. 7. Seksi Dana dari wilayah Nasaret, Nyonya Sitinjak Boru Tarigan dan Nyonya Simbolon Boru Nebaho. 8. Seksi Dana dari wilayah Hermon, E. Siregar dengan Nyonya Sirait Boru Nenggolan. 9. Seksi Dana dari wilayah Jetun, Nyonya Situkir Boru Marpaung dengan Nyonya Sijabat Boru Situmorang. 10. Seksi Dana dari wilayah Efrata, A. Sitorus dengan Nyonya Sianipar Boru Sitorus. 11. Semua calon Sintua HKBP Harapan Jaya. 12. Pengurus Naposo dan Remaja HKBP Harapan Jaya. Demikianlah susunan kepengurusan panitia tahun kesehatian. Ope nunga di begi hamu akamanami nanami goar-goar dohot ketentuan-ketentuan nang songoni dohot ulau muna nasongon panitia pesta Gotilon dohot pesta puncak tahun kesehatian ni Huriata. Alani
Sadarion au Padita HKBP Resort Harapan Jaya. Manotopo kamu akama nami nanami. Gabe panitia pesta gotilon dohot pesta puncak tahun kesehatan gereja HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya tahun 2022. Sai di pasu-pasu tuhata manasa ulaun pakobasyo muna. Bahai sangap di debata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan ta. Amin. Marhiteon hupasahat tami SK kepanitiaan tu Ketua Sekretaris Bendahara dohok sudehita secara simbolik melalui amata sekretaris. Hudul Mahamuna. Noaing tapaujung ma parminggota marede mahita sian bukede nomor 672 ayat sada. Tatangya koma pelihata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo harorowan di saluhut silehon-lehon na dinggan dohon na soli basa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom itu hami pelean nami tuho. Say jalo mega be uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asahu parhasia kami peleanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam mutada hami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Salele
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Kami atas nama Sude Parhalado ni Huriata HKBP Harapan Jaya Rapdoho Sude aka nama rulau di ibadah sadarion pasahaton tuhita saluhukna doho tu Sude ruas ni tuhata nama doho ibadah secara live streaming. Selamat hari Minggu Tuhan Yesus mamasu-masu horas. Alani unang lupa hobar tu tik-tik dia ke panitia. Ala sadarion rapot perdana Laos mardomui hujo hami mahamu tujolo akadonga panitia naung digorahon naking asarap pita marpoto lilinggon lu japai mahon nian nang nalawro lilinggon asarap marpoto hita romahamu tujolo bicajong-jong gope akamata Parhalado. Romahamu akamanginang panitia naung di jauhon naki guarna sida asarap marpoto hita dison. Mau liate.